Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi ka content depend chu ahile, adang jong ahipon, phaiya ISTV Kuki program kana bol lai uva, la deilhana active mama hi mi tamtah ana um in na. Support meina pa lam sei ahin, aban le Khule Manu Hoilam ahin, aban le Leimakhonga Pa Thangboi Kilong ahin, Manipur Kria Pu Henchun ahin, adang dang jong tamtah aum in na. Amaho hi amin aboncha kei kapha thei, kapha jou tapon, kaheimil jong um tan. Avangin kalungthim uva nangho jouse kageldoh uve ti chu kahin sei hin tin. Chutoh kilhona chun tuni nikho hi, First Mara ana um nu, i lamvei in, kei le Merina hi, ka number han ahin holdoh in, in call han in, ama visit a kaga che hon ding ahin, kaga che hon ding kati uva kache chai ahitai na, hiche introduction kasep thu ahin, akipah lheh jengin ama jong nangni kamu chu neo laiya kanu kapa mu kabang e atin na, cha ho jong eiumpi uvin, kakimuto chu kalunghal dan u chu jat chom beh khat ahin na. ISTV Kuki program geldoh jong aumin. Pathen in jong pha asa ahile mihem in thilgon tampi kinei ahin. Hinla asubulit hi Pathen bou ahin. Pathen in pha asah le, ami vang kasei nailou ding ahin na. Ajeh chu ama hin amin phondoh ding adeilou maithei hijeh a chu kanikhat nailou ahin, mi lunglet tah khat a kona hi ISTV Kuki program hi avel a, hung kithah bol kit dingin, tuhin plan, idea aum laitah ahin na. Pathen in ama jong i u jong phatthei boh intin, ama jong sontah a, Kukite lah dinga media kason pen nahi ti banga hi, sum hi lakh tamtah senga na, hiche Kuki program hi ken kabol dinga hi hung um ahitan, ami chu kasei banga chu kaseidoh nailou ding ahin, Pathen in pha asah le, Kuki program Imphal a ibol tabang bang u, ISTV a sanga tun nasa jo a jong inbol diu hintin, item jat jat jong aumin, hiche chu kalunggel a tamtah kanei in, hijongle tun kaseidoh thei pon, ajeh chu kibol pan nailou jeh in. Hin boldoh ding dinmun uva um tengle chun abona kahin sei ding ahin. Mihem in thilgon tamtah kinei jongle Pathen in hihen ati le hithei, hihen ati le hitheilou jeng ahin na. Pathen chu aumsa la mang thei, alung hilou a le aumlou umsah thei Pathen hin jing Pathen ahin, hijeh chun Pathen khut a ngam ta diu tin. Ipi hile tun Merina toh nu lamvei kaga visit na hon video clip hi asao thim e o, ajeh chu amani hi te ahi hon tan, amani hin KSO ho jong ala choi hon in, Kuki Inpi hi henlang ahilou a le, SoO group ho henlang koi koi kala choi hon e ti tam na, chu jouse jong ahin sah hon ding jeh chun video clip ana ve pan tau hite. Okay. Hello, mipi jouse, phat sot tah nunga hi TV chat hijongle YouTube channel, U Paoneo YouTube channel mangcha hi, lai kakoma tou hi, nu lamvei masanga ISTV phone-in program la deilhen ama hi, hatah a program ana tosot mi le ana ngaisang mi tah khat in tuni keiho jong hi, ipi ti kahung kiholdoh leleu tam, phone a pat a kahung kihou leleu le naichan kana um uvin. Kei Haijang a kaum, ama hi Songgel a um ahin, U Paoneo hi Sorbrook kom langa um ahin, kahung kihouto leleu vin tuni lha hi. Ama koma hi kholai lenga kaga che hin ahin keini hi. Chijeh a hi masang lai ISTV ho geldohna hi kei hin ama hi. Ei jong galjam, ama jong galjam hijeh a ama hin keini hi mu le, sapte mu kabang e tin akipah. ISTV program, Kuki program hi alhangai lheh jingin ahile, alunghel dan, ichana alhangai ham ti ho, chang khat chang ni hin sei hen o. Ken, masang lai a chun, ama, tua Paoneo le Merina hi kamu mu hin, ineo lai a, inu le ipa kimu khol a che hung lhung kimu tabang in kagel in. Ajeh chu First Mara kana um lai uva hin, Paoneo ISTV alak lai tah hin, hiche lai tah hin loi le gol khat tabang hin, happy kakiti vang uvin, gol khat tabang, loi khat tabang hin, hinkho kana mang uvin, nehkhom, lamkhom ti, Paoneo vin video ana kap jin, ajat ajat kana bol uvin, nomsa tah in hinkho kana mang uvin, 18, 19 kum langin. Ale, gal ahung um le, kabonchauvin kakikhen chavai jou kei tauvin ale. Hoilang langa um hiu ham ti jong kahe phat ahin, phone number kahol le le a kahile, kakiladoh in. Hiche chun Paoneo ka phone in ahile, Paoneo in Marina an phone pai kit in. Hichun kakihouto le le uvin tuni lha hin. Ken imacha kanehsah jou hon lou vangin amani ka in ahin. Ahung kholai leng hon in ahile, kakipah behseh in kanu kapa mo kabang jeng in. Khanglui tabang in kagel in. Alui ma kitai he no. Mangboi, Alex Mangboi ho jong thakhat na hi hinkho kana man khom u ahin tua ama athi tan ahivangin, ama thi hen lang hijongle, ala bol ho, eiho jong hi, ken jong kapon na nalai in, tu chungin jong TC Network hung la ho koma, igam hilou ham ti hi Mangboi Mihalmuna in ama memorial tabang in kalhang in, jan hi in. Tunin Paoneo le Marina ahung kit hon in ahile, kakipah behseh in tu imacha kanehsah jou lou vangin chakon khat khat bou karonsah hon in va hi. Kahiti eu den jeng le, kamal ro ta. Amani jong Pathen in phattheiboh hen lang tua kipat in, masanga tabang in kium thei tahih hen lang hijongle, kimuto jing hen lang hile, kilungmong inte tin kalung umong chu um lheh jeng in. Amani jong Pathen in phattheiboh hen lang, damsot hon hen lang, Marina jong jinei ding ahitai. A date jong hin sei tong o henu nahet le. A date ni jat ha. Mi hin sei pei pei jong. A date hi December 8, Monday ahi na, cha hi nahung teitei hin din nangni jong aban jongle tunia hiche U Paoneo YouTube channel ana ve a, eingailu jouse, he jouse jong, card tua kan sei jong hi invitation ahitai, naboncha keiva nahung jao sohpeh kei ding uvin kahin temin, amun hile S Haijang Vangkho ahin, Songgil toh kinaicha ahin, hiche hi date 8 December ahin, aphat hile 11 AM hung hi ding ahin, cha hi eingailu jouse nabonchauvin sahlut tah in kahin tem soh kei uve. Date 8 chu S Haijang a send off ahile, gollhah hile na. Golvah chu amun hoilai ding ham, date ijat dem sei pei pei jing. Golvah hile date 9 ahin, chulai a headquarter a CFC houin kho hi hung ti hi. Ahile henu. Aphat jong chu kibang mama o, 11 mama. Oh, henu. Ahile tua hi ami vang kasei doh lou ding ahin na. Hitin kimu ho, eiho tapkong houlim tabang kihoulim jing u ahin na. Pathen in pha asah le ken jong ngaito tamtah kana nei, ahivangin gal lai ahi jeh chun kei jong Haokip veng a pat a imacha kipudoh lou a kijam ahi jeh chun na. Imacha kanei pon hinla tua hi mi lunglet tah khat a kona hi na. Camera hihen lang ipi hijongle ISTV Kuki program tabang thusoh lasoh bolna thei ding hi, kilemchang tah khat ahung um in tuhin Pathen lungset in na. Ama ngailutna jal a mi vang chu kasei doh lou ding ahin na. Ama chun seidoh dinga pha asah le kabol jou teng le kasei ding, seidoh lou dinga pha asah lou le kahin sei lou ding ahin na. Tulai tah hi kigotna kanei lai tah u ahin. Chuti banga ISTV Kuki program hi ana ngailu hi tamtah um in, nangho jal a chu Kuki program jong ana khangtou ahin na. Adeh in ahen cheng kiti hen lang le, nang nahitan, Pu Hencho nahin, Pa Lamsei Sapormeina ahin, aban teng le, Leimakhong a chu ipi tile, Pa Thangboi Kilong ahin, Heimilum kha di baham na. Lonphai jong, Lonphai apa jong. Ipi ti ding amo, Lon. Ipi ti ding amo. Game Village a, khat a, pa khat ong chu. Ngullam, ipi ham khat. Na min u hi abon in kahe jou tapouvin na. Khuli Manu Hoilam. Pa Lamsei, Seilam Sapormeina, Pa Seilam Sapormeina na. Amaho jouse hi hung kithah pat kit diu ahin na. Hitabang lunghin gel a, Aman jong sun tah a kiti tante na, Kukite lah dinga media hi Pauneo hi kasun pen ahi ti jeh hi, sum le pai tamtah ahin sen ding ahin na. Ama hi ami kaseidoh lou vangin, ichan geiya kipa thu nasei nom am he no ama chunga hi? Ami kathei lou vangin kakipah behseh e, hitabang thil hin podoh thei sopi inei uva ahile. Kakipah behseh, Pathen kathangvah e. Tua pat a abana hoitah a nan bol kit ding masa ISTV a ina bol sang uva nom cheh le thupi jo a ibol kit diu. Ale kei hi jinei jong leng chilai ta pang kit ding a nadei am? Kadei e. Kadei ho ni. Na pang tho tho ni. Kadei ho ni. A kei jong hi jinei sang an kei. Ahile, ka inneipu pa kom dinga permission in sei, permission in thum. Jinei mana bol mo lou pi na he nu hin sei he nu. Chu khat hin sei. Phal na hin lah pi no mere na ji ding pa kom a hin. Amin chu seipeh tong u. Minlal ta. Minlal. Benjamin. Tulha lau teni ahung a, kakimuto hi Pathen lungsetna hin. Phai a ana um uva keiho jong, Kuche thinglhang a kana um uva, kakivaipohna ho hi. Hiche sanga phajoh lou jeh a kahung kivaipoh theina diuvin, Pathen in phatthei hin boh intin, keiho dam untin, ama jong damsel lhon intin, vangpha lhon intin, Pathen in achung hon a phatthei boh. Masanga tabang hin boldoh kit. Masanga sanga phajoh hoijoh hin boldoh kit lhon in, Pathen kithopi lhon in ti. Kei jong kan sei ahi. Tua vang chu office in boldoh, in hondoh uva, ISTV tabanga in boldoh doh. ISTV sanga chu khangtou a ibol diu hin na. Ajeh chu chulai a chu mi noi a itoh hin, tua hi Kukiland a itoh diu hitan na. Tehse la koi la sahna thei um am, ahilou le Sunday school chapang hon ipi ipi bol thei am, bol ding hi tamtah um in na he nu. Ajat jat mi vet nom, ahilou le society khantouna, Pathen thu le la langa hihen lang ipi hijongle in bol ding uva hi ken jong tup le doi tamtah kanei hi in na. Hijeh chun Merina jaolou a, ahilou le Boboi jaolou a, ahile kei katoh khompi ho, chapang ho te tang kate kanoi a ho na. Thusoh sim ho hijongle, amaho jaolou a kei kachang sese a jong hithei lou hijeh a chu he nu. Apatna pen a hi, ipu ipa ten takun mi man man in mat ding helou pat na ji chate man e ti dan a na. Kanao Merina hi jinei jongle kan mat masat pen ding hi in. Hijeh chun aji ding pa koma Benjamin koma hin phalna hin lahpeh masat ta diu. Mimin nangin jong Merina hi apotdohna, ache le, avale na ho a jong imacha ginmo neilou helin phreng tah in, lunghin gel in lang, hiti ho tabang a hi nan lhahsah kit dingin kahin tem e. Anom sa hite Benjamin chu. Ama hi mi phatah ahin na. Nangma jong nahung jao ding. Na. Nungjui uva pang ding ama jong. Henu, Merina gollhah ni le itin hung kivon ding ham? Merina gollhah ni le ipi tabang nahung kivon kai am, nungah chapang khat hina jal a. Kei ong. Skirt nan kichen ding ham? Khamtang kan kive hon ding. Pon mang von kan kisil hon ding. Ni chula. Tehse, goldui tehse a ka se. Ahile nangni na kisuhto le la kasa sa kom hin nati hin in tu hin na la sa ai no khat beh chu mipi vet thei ding hin sei. Hin sa hon no la he nu khat vei. Ahile, koi ka la choi no hin kan sei hon. Hoi, chi je, koi, tu chan ge koi, koi la na choi don tam hin sei. Nge, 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 kei ning la choi na sa ta. Nan sa thei na dem. Jan mang. Ama hin asa kha lou lai chu, ama nang ni na la chai na chu. Anang mo jui jui ko. Yu kit ga sa phat phat te. Jan mang. Na jong met phan lou. Pupa khan gui to in khao bang nan jui am. Ipu ipa la thu nan tha se me ti ne chana. Pupa khan gui to in khao bang. Na jui am. Khong mai tong kan sei ju lu lai. Ana. Son ta jen. Phunggol lampi kilungtona hung pung hen. He phunggol lampi, he kilungtona hung hi. Kilungtona pung hen lang. Gamjing jangvate bangin lungkhat in lengkhom taute. He gamjing jangvate bangin lungkhat in lengkhom taute. Tu Marina kan sai na. Nampi anga touna hi. Natong tui bang in lang them o Marina. Natong tui bang in lang them o Marina. Tangso tui bang lhang them hen lang. Nang phung kei chang khan louvin, lhepong tui bang hen lou i khom o. Nang phung kei chang khan louvin, lhepong tui bang hen lou i khom o. Ka chate ni kana la choi na hi e. Tu nang. Tu. Kipa um e. I la choi na chu ka chate khat. Koi la choi na. Koi la choi na sa din tam. Kei ja sio la choi na chu jam. Koi, henu na sa masa hin koi hi la na choi doh an tam, kei le Marina tu chun na sa doh an tan na. A ka le su group ho jong ka la choi hen na tin, non su group ho ka la choi. La hi ijat koi na la choi doh an tam. As nam ho mong mong hi, ijat ka la choi doh an tam ka het lou na. Naote ho kijih doh sah ji hen tang ka. Jih doh thei ja, mi ama ho le kha sim o boi u le. A ka le i sem sa jong chu. A hung so so pha le a ban ban a in sem le i hai jong um kit ne, ti no. Ka la sem mong mong hi. Ka hung nunga masang kum 14 ka hung a kipat na ka la sem mong mong hi la kum val sem ta chu. Nampi hoi la choi na tu khat sa ti. Ka het lou to, ka het na to. A le, kei ja sio ka la choi na han son ne. Pen te je mu. Pi be se. Chu sang ka pan, ka sat te. Abo ni kitu lo kara sang, kara ni mi cho. Lungneo hi vo kei ja si. Na lel thim thu chu mangpan na panpi nauvinte. Na lel thim thu chu mangpan na panpi nauvinte. Chungmangpa hung pang nante, lungtup mol kho so louvin lungte hen le lou jen o. Lungtup mol kho so louvin lungte lou hen vo. Abana chu na. Tua KSO ho na. Tua KSO ho na. Inso na, inso no. Ipi tam. Abul. Abul. Na le thin thu jol jang bang kilhung hen lang. Nampi laiya namin lo jong kithang vo. Nampi laiya namin lo jong kithang vo. Lo jong kithang in lang. Lungching tah in namti kong hin tol gal kai o. Lungching tah in namti kong hin tol gal kai o. Abana, khat. So ho hin man na. So group ho na. Nani pi hi hoi lang nanga. Koi koi min jong le nahe na organization min jong keini sa na naha he na ne. Kun nei ji na ma. Ka va va ji. Ka va va ji. Akile doh lai ta hi, ahi ja hi. Ka la lai ta hi ja, ka va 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 na he. Ka kiban het doh ho ne. Ai, abana chu. So group. Chung Pathen in hin panpi, Chung Pathen in na choi o so group. Pi ta mo, tuni a ka sem hi la pai pang ta ho. Lo, lo, ta, ta. Chung Pathen in hin choi o so group. Sa ko ka he bang. Kho lou pi chu, in tha bol doh phat le chi mobile mei mei hi a na he no. Camera le, sorry, camera le na hoi tai ka tho tho di chu. Hi langa am na lai ve ti yo, a chu ka la choi hon. Oh. So group hong. I Delhi a um jong um, Guwahati a um jong um, hung kile bai te ve to. Na lial doh tam. Chung Pathen in na choi o so group. Na lel thim thu changpal pa bang pa hen. Na lel thim thu changpal pa bang in hung pa hen. Changpal pha bang hung pa hen, pa hen lang. Nampi la mang pa na din. Nampi la mang pa na din. Zalen, zalen pon la dom sang, in dom sang o, ti ta na. Nampi la mang pa na din. In zalen pon la, hin dom sang o. Hei, aji jang nom hi ve. Thim mong mong ve. Tua na sa in ho chu hoi ta an hung kijil kit hin ding tua an chu pau neo an sei. Program in tha bol kit phat phat le vang chu fu ta e bol de ta tang fu chai vang chu. Sang fu che. Camera jong hung hoi ding, microphone ho jong hung jao ri ta na hen no. Hoi ta an kisim hin ding, thanom ta e bol deu na. Ipi le hen no, achaina pen a ding in na. I Pa Henchun ho la tun i um thei tapouvin phai sunga na. Pa Henchun ahin, Pa Lamsei ahin, Pa Thangboi ahin, Nu Hoilam ahin. Amin cheh na bon in kipha jou hih jongle na. Amaho jouse na homthona, na ngailutna, aumna cheh uva amaho. Hiche hung hi ana vet diu ahin na. Hung a tura mi khat hi ve, Peter Saikul langa. Koi ho, koi nati. Peter George. Koi ho nati ta. La deilhen ana bol ji ho, Pa Lamsei ho. Nu Hoilam ho na. Adang dang. Hei jong aum min. Amin pan hi la chun sei jeng tong kho lou pi. Konon ke no. Iti ka sei da. Iti na sei da, mun chom chom cha i um phat uva chu, chu program chu la i bol thei ta hi uva le na. Na lunghalna, amaho na ngaina. Sopite ho, ICTV ana um laiya, la lhana hat ho, ken amin jong koima jong ka he behseh hih in. Hijeh chun amun amun a ICTV a la lhana thanom ho, tun mun chom mun chom a i um tauvin, koima cha jong akimuto jong i um tahih uvin, na umna cheh uva, ICTV na ngailut nau mang lou helin ana koi uvin lang nikho khat teng le sanga hoi jo a i bol kit theina ding uvin, Pathen koma tao u te. Kipa ume, nabonchauva in bye bye. Ave ho jouse bye bye. Lunghal lungdon thindon aumin, ipi hile damsel a ka kimuto toh kilhonin, program kiti diham jong ahi deh poi ta chu, kholai lenga ka chiu hin, kihettona jal a keiho hi ati vang ahi, loi cha tabang bang a kana kivop u hin na. Tuni nikho hin Pu L S Mangboi jong ka geldoh uvin, Kuki program a kiloikhompi ho jouse, Boboi hihen lang, ahilou le John Gogin hihen lang, alui a na pang ho jouse, ahilou le news eisimpi ho, Kimte ahin, aban le Ngaineikim ahin, Hoineilhing Misao ahin, adang dang ho jouse jong nabonchauvin kan geldoh pum uvin, Pathen henga tao jing utin, maban a sanga la hoi jo la pha jo i bol toh thei in Pathen in i umna cheh uva phatthei boh tauhen. Ka vlog na ve ho jouse nabonchauvin bye bye, good night.